Acku tewwudi. Yuɣ lḥal qbel ad kkren, bdun tafellaḥt-nni. Iwcen din i s-adfren yiwet teckukt n wudi. Mi ara d-mmektin yid-s, ar nekfu lxedmin-ines, ar nellaẓ neḍlu ɣur-s, tafuḥant dɣa nemla-s. S kra ad tekkes yerza, tamegra ara wa d wussan. Mi yeqqim ini-s arma, mi iga yerra awal wuyday. Amzun yella zunikin, yella wi as-d-yessawlen, yenna-as: "Awag aql-iyi!" Mi iga ad iruḥ yeǧǧ uccen, yeǧǧ-it ixeddem dinna. Abuhal kra ur t-yeẓri. Netta ad iruḥ yečč kra si tzirett-nni n wudi. Ad yečč alamma d-yuɣal. Mi t-id-yesteqsa wuccen: "Ya Muḥend, d acu i yellan?" Yenna-as: "D tamɣart i inefsen. Terna teqcict ar ɣur-i. Nga-yas isem mebda. Ad nɣemmer ɣef ṣṣabri-dagi, ad nɣay axuddi n lqaɛ." Akken armi d asmi tekfa teckukt-nni n wudi. Asmi ɣlan dlun fell-as, afen temmečč d ayenni. Uccen yeqqar: "A Muḥend, d keččini i tt-yeččan. Amḍiq-is ur t-yessin ḥedd, ḥaca nekkni i t-yeẓran." Ini-s ila d as-yeqqar: "A Mḥemmed, d keččini, qir-d ay ageswaḥ meqqer, ruḥ kan ukleɣ-ak Rebbi." Dɣa d uɣalen inin-as: "A win yeččan udi-ya, ad d-iffeɣ yessumes-as, dɣa tin rǧu tura. Awi-d iceqfan-agi, tama-tneɣ nessers-iten." Ssin ɣer yiḍes nɛeddi, ɣer yiḍ nteffeɣ deg-sen. Lexbar ad t-id-irr yeflu. Nekk yid-k ruḥ ar ṣṣbeḥ. Iḍ-agi ad nehder nernu, azekka ad d-iban ṣṣeḥ. Dɣa xedmen akkenni, belḥara win t-ixedmen. Taɣit iqqed yeqlelli, ccɣel-is yefru-t dayen. Ad yekker deg yiḍ-nni, ameddakel-is mazal igen. Ad yeddem iceqfan-nni, imukan ibeddel-asen. Azekka-nni wa yeqqar i wa nniḍen d keččini. Imlal waḍu d uzemmar, akk gar-asen ur tefri. Mi iwala wuccen-nni-s, ulac lqedd di lǧerra-s. Ad iruḥ ad t-ihenni, ad yaɣ abrid-is yanef-as.